Czy jest coś lepszego niż filiżanka klasycznej, aromatycznej kawy o poranku? Educho Family to esencja tradycji, głębi smaku i pobudzającej mocy, która towarzyszy nam od 1924 roku. Jej intensywny, ale zbalansowany charakter sprawia, że to doskonały wybór zarówno na leniwe poranki, jak i intensywne dni pełne wyzwań. Jaką kawę pijecie najchętniej? Mocną czy delikatną? Podzielcie się swoimi kawowymi rytuałami w komentarzach. Obserwuj, jeśli kawa to Twoja codzienna miłość. Polub, jeśli czuć już ten zapach przez ekran. Zostaw komentarz, jeśli kawa to Twój poranny must have.